Talk too early. Oh, indaba. Talking my business, isintu. Nazo zonke indaba zabasha. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. It's Umdavazo o'clock njalo on Thursday from 7 to 8. We discuss matters of umdavazo, the sex. We talk about emotional matters. We talk about ukuthi yini eba ngaphezulu, yini evulekayo, yini mangisho ukuvuleka ezini ukuthi kube khona i-void when abantu bengasasondelene, something like that. And ake ngimkhulumela ngoba kalona idlozi. Usanda kusho something yokuthi being on top is her fantasy. Hello, Doc. Hello, Alex. Hello kwizithandwa zethu. Wait. Ngiyancifa. That sound again? That sound? Awuphinde futhi. Uyisho the way, oh, not uyisho. Uyenze the way oyenze ngayo. Ngiyenze ngayo. Ukubone you'll hear this ukuthi kwabanye abantu besifazane mhlawumbe into abayishoyo bebodwa, athi yabona mase sivuleke kakhulu ivele incife. Oh, okay. Noma kudlula umoya ivele incife. And So mangabe ithule bengavulekile kakhulu. Then iyaphawutha. Oh. Okay. Are you well? I'm too well, Tian, right? Good. Sesikhona sizokwenza umsebenzi womdavazo. Sure. Lolu hlelo is not suitable for ingane and ungasifonela nawe beyiphathi yohlelo mothanda kuba anonymous and ungafona ku 0861 596 596 noma ke uye kwi app Gagasi FM, uzosilalela right now, uzothola even the videos zalolu hlelo and uye na kwi Facebook page Indaba with Alex. Abantu basho izinto ezihlukene, Doc, bathi no, we asihlukananga completely because sisahlanganiswe ingane. Abanye bezothi no, actually mawuke wathandana nomuntu kwatholakala ukuthi unengane yomunye noma uno, yeah, kusho ukuthi leyo relationship ayiphelile because khona into ebahlanganisa bobabili ngisho sekhanjiwe. Can there be a decent relationship yabantu aba-co-parentayo? That's a topic. Sure. That's my question, Doc. Can it be? Definitely, Mthiyane, like you said earlier. Okay, first izithando zethu. Oh, not first, second. No, Okay. first izithando zethu, always first. Angincifike lapho ngithi kiss. Yeah, no, look, Mthiyane, definitely. Look, uma abantu abawu2 sebehlukene, there's always i gripe naleyo anger ne resentment, whether kunane revenge ngoba bahlukene nje khona someone has hurt someone. Khona okuhlukanwe kade engafuni ukuthi kuhlukanwe noma ngayona ichoice yakhe, so there's always into zokwenza ukuthi kube khona omunye who is not as happy as the other. So manje if sokuba nento efana nengane that then binds them ukuthi noma kanjani sokumele manje thina sinawe sibe ne relationship, ngoba once there's a child and senithi nina nobabili you are co-parenting, that means you have to be mature about it, ngoba into ebalekile, it is not about wena nama emotions akho noma ama emotions ami, it's about ingane. So ingane must take center stage, ukuba safe kwengane ne environment ingane ezokhula kuyona, ingane ifanele ibe nothando and singayenzi mistake yokuthi izinto eziningi sizikhiphe through ingane kanti sizama ukushaya the other partner. All right. Khona ishodo le relationship between umuntu enhlanganiswe ingane naye ay akuseyona nje into yenu. The question evama ukuvela ke la eyokuthi u-unfair na umuntu ozosebenzisa ingane exabaneni nalomuntu asebehlanganiswe yiyona kuphela. I-example, asikhokhiwe i-school fees. But lo osidemandayo can afford noma usesebenzisa ukusifuna njengokumzwisa ubuhlungu. These are common stories avela kwi-open line ekutheni angakwazi ukukwenza but ngenxa yokuthi usefuna ukuba spiteful. Look, I think uma senidecide ukuthi nobabili nizoba ama parents, that is why ngithi susa inkanuko zakho, susa ama feelings akho, kube strictly about ingane. And when soku strictly about ingane, number 1, ngento kunezinto ongafanele ukuthi uzenze, akumelanga ukuthi uyuse ingane yokuthi ushaye loya. Kunomunye ozoyuza ingane ngokuthi number 1 angayibizi ingane, angayivakasheli ingane, angayithengeli izinto, ngoba uyazi ukuthi wena mzali uhleli nayo uzohlukumezeka, uzobona ngathi if engafuni ingane yakho then nawe akakufuni. Omunye ayuse ingane ukuthi angeke uzumvakashela ubaba wakho. Ebe ube wazi ukuthi lengane yamdinga uyise noyise uyamdinga, but because uyazi ukuthi uyayifuna lengane yakhe, so you try to hold that back. Usebenzisa ingane, so again nisuke nishayana nodwa lapho, which is really wrong. The best way is find a way to communicate first, more than anything. Nivumelene, yes, sihlukene, but lento is about not thina, it is about ingane. And really you have to be adult about it, ngoba sometime kufanele uzithole la uzokulalele nje khona khona isikhathi lo uzokuzithobe ucele, ngoba it's not about you. Ngeke usho ukuthi ngeke nje ngizehlise ngimcela imali yengane, ngizofuna bona ukuthi nami ngiyakwazi ukuzenzela. You still making it about you. You have to at some stage ukuthi umcele lo muntu ukuthi ucela ukuthi, ngoba ucelela ingane. You have to at some stage umlalele naye lo muntu and also be able to apologize if kuukuthi khona into wrong oyenzile. Sure, co-parenting akube decent, kube kahle, kube in the interest of ingane. Iphi advice ongasinikeza yona? How is your relationship now with lo muntu and co-parent naye? Mhlawumbe ke wena ke with that factor, ufica umuntu owe relationship nengane nomunye, wena ozama ukudala ipeace phakathi kwabo, kumbe you are the one, I devil incarnate, no yonke lento eyenzekayo. Call us now, 0861 596 596. Bheka idube ePomeroy kwindaba, sawubona. Sawubona baba, kunjani? Si right mfethu, lo hlela kulona lwengane. Yes, sure, Dave, Bheki. Yebo. Ucala ngiyabingelela, ngiyaphila konke. Siyaphila Sikhona. Sonke. Sikhona baba. Yebo. Ngicela ukubuza lana ne relationship, let's say uthole in usithi unengane zakhe. Then bekasemshadweni, but kodwa umshado lo awusahambi kahle. Wagcina usoshala naye wena. Kodwa uyasaba ukucisha umshado lo nenca ingane. Ungayenza njani manje ukuthi umconvince ukuthi no, because uyibeke wena kuqala phambili or abeke ingane phambili? I don't know. Okay, so usisi akadivorcile, ushadile nenye indoda, kodwa manje usezwana nawe and uhlala nawe futhi. Okay. Now entweni enjalo, it's not up to wena ukuthi umconvince ukuthi alahle lo muntu. It's very important ukuthi uthole ukuthi yini isizathu, yini le emenza ukuthi angadivorce. Mhlawumbe it's not even up to yena. Abantu uma beshadile, uma sebedivorce, kuba nezinye izinto, not just about ingane, finances, ini, kube naloko lokulwisana. Okay, number 1, I think usisi if esehlala nawe uyakubonisa ukuthi okay, number 1, ngichoose wena. Now you've got the right ukuthi umbuze ukuthi how and when are you planning ukuthi lento uyenze ukuthi ube official, nokuthi yini embambe back. So because it can be izathu eziningi engase ngikunikeze zona mina, but akuzona izathu zakhe. So it's important ukuthi ubuze yena ukuthi what is her reason yokuthi usase married namanje even though esehlala nawe. Okay. Okay, halo. Siyabonga kakhulu but right, I hope uphendelekile. 0861596596. Mawufisa kuba anonymous, ungathumela even i voice note ku 0739342827 and kwi app ungaya ulalele noma ungabe kuphila ukhona. And thank you for watching this show. Khona namanye ama previous videos as well uzowathola kwi YouTube channel yeGagasi. We even have a TikTok account now, you can follow us, right? And then sinane challenge eqhubekayo, co-parenting, yini inkinga, kungaba yini nokuthula kuzwana khona. Isimo ke la, dokotela, uthola khona ukuthi labantu bahlanganiswe ingane kodwa futhi basahalelana, baqhubeka kwenza umdavazo ezifa kushintshe lutho. Is that still healthy noma it's a positive on the side of ingane yabo bobabili, because ukuntshontshana kwabo or ukuqhubeka kwabo kwenza bazwane? No. No. Just because abantu bayalalana, Mthiyane, it does not mean bayazwana. Bazwana up until that time, until lo munye achame nomunye achame. Does not mean bayazwana, because baze balalane nje kusho ukuthi khona oyedwa kubona osanama unresolved feelings. Now kuzothi uma seqedile wavula imlenze or lo wafaka kuyena after Efaka in? Ipipi. Ngiyadlala. Yes, mase okay. Yes. Right, mase mase lifake, mase kwenzekile lokho. Look, okay, after sebelalile, then the other partner uzobona ukuthi how kanti lento still goes back to leyanto, ngoba omunye usuke kwenza lokho as a way of trying to reconnect, which is a mistake. Then that takes them way back to ngesikhathi kade behlukene futhi kunama emotions, vele wena usangenza kanje, vele wena uyangiusa, vele wena uyangiabuse, vele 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 vele. That is not good for ingane, especially because it then begins to confuse umntwana. If umntwana is aware of that, umntwana uyafuna. Lalela, akekho umntwana ongafuni abazali bakhe babe ndawonye. Every child wants umzali wakhe ukuthi ebe noma wakhe nobaba wakhe. So once you do that as a parent, wena usu childish. Right, Ngoba so, yeah. ingane uyifakwe kwi-trap, sizoresenta ke manje the separation again. Izoresenta if unopartner wakho nawe, sezoresenta loyana futhi. But also ingane yenu ngeke izinthembe, ngoba part of this co-parenting is to try and make sure that ingane yenu respects nina futhi nobabili, engazami I-interest ukuxabanisa. Enkulu mayibe On for the the sake child. of ingane. 0861596596. Ngithatha uHlengiwe now from Thongathi. Sabona Hlengiwe. Hlengiwe, wait a minute. Right. Unjani Hlengiwe? Hlengiwe akekho ready, sizobuyela kuyena. Sithathe uSimanga eNtuzuma. Shosho, Simanga. My good seni, njani nodokotela? Siphile. Khona, Kabani, mfethu. right? Hayi, kuyaphileka. Sure. Kuyaphileka. Ehe. Nansi indaba. Ngine comment nyana la. Because ngi experience a very good co-parenting noma wengane yami. In a way yokuthi each and everything edingwa ingane siyayikhuluma. Ukuthi sesihlukene akusi affect indawo, cause sahlala phansi savumelana ngokuhlukana kwethu, in a way yokuthi no partner enginaye njengamanje uyazi ukuthi uma ka sibani bani uyangifonela anytime uma kukhona okudingakalayo, nengane ngiyayifonela, naye iyangifonela anytime. Anytime. So Sometimes nje- kuyenzeka phone even ebusuku, like nihleli ndawonye nibuka i-TV together noma nilalela indaba ndawonye. Noma ngingakaze kuze kwenzeke, kodwa nje Uma yena wazi kunesidingo. ukuthi noma inini uma engidinga. I like what you angafona. are saying, because from the questions kade ngiwabuza udokotela besingakezwa the positive ways and nomuntu ozothi nihandlisha kahle. Khona into oyishilo, uthe nahlala phansi ngesikhathi nihlukana nakhuluma. Yini eniyenze ehlukile kunamanye ama relationship, ngoba into ecommon leyo ukuthi akuzwana. Ngifuna ukuthola nje le yeni imfihlo ukuthi nenze njani. Ah, mfethu, angeke ngize ngithi khona into eyimfihlo, because from the day one sizwana naye, yonke into isayinhle, yonke into besihlalela phansi sikhuluma. Okay, doc. Yes. Also it depends, Mthiyana, ukuthi bahlukaniswa yini. Kunabantu who drift apart but uthola ukuthi azange bahlukana, azange baxabane. Uthola ukuthi there's still that mutual respect, ngoba into ebalekile ile ukuthi hloniphanani even if senihlukene. Hloniphanani, nomunye abe kind and abe nozwelo. Now when we say communication is very important, ukuthi decide ukuthi so communicate kanjani. Sinawe so communicate ngama calls, sinawe so communicate ngama emails, ngama SMS, izikhathi, what times do we communicate, because that's going to be very important ukuthi ningafaki ama emotions enu, but also nibe nama rules ukuthi must communicate. Awungifoneli ukungitshela ukuthi ithaya lakho liqhumile uku N3. It's only about ingane. So if you are able to do that, ukuthi uthi let's communicate kodwa strictly ngengane, even if ungathi every month let's make sure we touch base, ngoba it's very important if kuthi ingane iza kuwe ibuye ize kuma wayo, ukuthi kube nalento yokuba consistent. Lokhu ekwenza ngapha ikwenze Ikwenze ngale. nangapha If ilala futhi. u3 ngapha, nangale kumele ulale u3. So those things kumele nizikhulume, otherwise ingane iyakwazi ukunixabanisa futhi, ngoba ziyakwazi ibe namanga at the same Ingane. time. Sure, futhi sinifisela inhlanhla, eh? Dankie, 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 madoda. Sure. 1922. Right. So mawukhuluma, doc, ngendaba le co-parenting ekutheni nihlanganiswe ingane. Yes. Yiphi role yalomuntu osekhona ke manje kwi relationship yami nalomuntu osekhona kule yakhe relationship? Mina sinengane nawe. I factor yalo esengithandana naye nalo sethandana nawe. Kufanele naye angene athi she or ekutheni sekufanele manje ungabe usakhuluma nami directly, sekufanele ukuthi ukhulume with my new partner? Yes, again lawo ama rules ozowenza. Angithi une relationship no baby mama around ingane kuphela, but nalomuntu ozwana naye manje une relationship yothando yenu nobabili nempilo zenu, and ukuzwana kwakho no baby mama noma baby daddy is part of into enivumelana ngayo. If kuukuthi lo enizwana naye niyavumelana ukuthi okay, ubaba wengane akakusendela ama emails, ubaba wengane akakhulume nomama, akube into enizovumelana nayo. Kungabe ukuthi yena wazi ukuthi ubaba wengane ukhuluma noma wakho ekhaya, kanti wena ngapha niyafonelana nasebusuku, njalo njalo. Akufane ngapha nanga. Akufane. Is it fair, But though? also it is fair because angithi manje suwakha la wena i-relationship, unale relationship oyinesayo nalomuntu othandana naye, which is very important. Ingane lene elana i-relationship noyise or nonina is only about ingane. So as long as ingane happy, you don't need to make ubaba wayo noma uma wayo ebe happy. As long as ingane i happy, and ekubeni happy ngisho ukuthi u responsible wena as umzali ukuthi kwenzeka lokho kufanele enganeni, ngoba ngeke vele ingane ibe happy ngokuthi sunomunye umuntu. Co-parenting, asisathandani kodwa sinengane ndawonye. Sikwenza kanjani ngendlela ekahle ehlelekile? Yini le evama ukuthi kube nalezi inkinga lezi? Oh, lento ye trust, ungahlukana ngempela ngempela nomuntu benengane naye, kube ukuthi kuphelile akho lutho olunye? Trust issues as well, 0861 596 596. Safuna ukubuyela kulesiso sethu ngathi, doc, ngibona ukuthi usekhona yini? Hlengiwe. Yebo. Unjani? Ngiyaphila, Alex, nodokotela kani. No, it's right, ngiyazi lapho ukuthi khona ihamba nathi khona emagwaveni as well. Ngihamba nathi mina. Hamba nathi, all right, asambe nawe ke sisi, sihamba nathi. Ngicela ukubuza mina, Alex, dokotela, ukuthi umuntu uma ese menopause engasayi kuma period, udokotela uyakwazi yini ukumsiza na? Okay, let's do this, sisi. So wenza nje, udokotela egcineni uzoshiya ama numbers akhe and then uzolokhuzana uzobe usuthatha ama number akhe khona so that akulekelele kule ndaba le ye menopause. Sure. All right, 0861 596 596. Siyaqhubeka. Ithini yakhe take kule ndaba esikhuluma ngayo ye co-parenting? Ungashaya ku 0861 596 596. Leli hlelo is not suitable for ingane. Khona izinto okungamele ke sizenze ukugwema lama problems amaningi nama drama nayo yonke lento yenza ukuthi kube nasty and uthola ukuthi leyo ngane igcina isi-affecteka because abazali bayo abazenzi lezo zinto. Just kukha phezulu nje, dokotela, what you can say, the top phezulu kwezinto that we should not do masi On co-parent. top, yes. Top. Look. Wait, say that again. Cha. Top. Uthe top. Top. Well, I know vele On ukuthi you, top. you like Top. me on top, right on top, yes. Okay. Sure. Look, Alex, I would say the top thing. Top. Top, on top, not inside. Okay. Okay, the top thing ukuthi ungayisebenzisi ingane yakho njenge for information. Don't use ingane yakho for information. Ingathi mibuya ngale isibuya suyayibuza ukuthi hawu, beninobani, nenzeni nobaba, bokukhona bani, wenze njani, Utheni? wetheni, ubani ubaniphekele ukudla. So do not ask ingane yakho for any information. Ah, but Number dog, one, come on, isn't that izinto nje ejwayelekile ekutheni, hey, No. ubuyile, utheni, No. uyakuthanda baba omusha omncane, utheni ukuthenga nje zonke lezo No, zinto? but all of that is sourcing information, ngoba ubuzela ingane. If umuntu ethe ingane uyayithanda, good for ingane, you are happy now ukuthi uyayithanda. But generally ama questions kubukunjani lapho, unomoto entsha, unomuzi omusha, unobani, because you asking for information for yourself, not for ingane. And what that does is ingane, number 1, iyazi ukuthi le situation is not right, ukuthi ubaba ungale nomunye umama, umama ungapha nomunye ubaba. So when silethi information ngapha, lengane feels like u betray the other parent. So wena usushiya ingane yakho with this sense of into emsindayo ne guilt, ngoba manje wazi yento usembetrayile luya, ngoba usexoxe indaba zakhe zangalena wazozixoxa la. And ultimately what that does, igcina siyenza ingane siba very insecure, okay? But also ungakholwa yonke into eshiwa ingane, ngoba because ingane iyazi ukuthi kwenzekani ngale, uzokafike lana kuwena nezitori nje, "Hey, lwasiswa ngalena akasiphekeli kahle ukudla, asidli, besilamba." Don't jump into conclusions. Sometimes uzofika ingane uyibona na ukuthi, "Ayi, angathi uzacile ke namhlanje, mhlawumbe ubengadli kahle." Uyabona? Don't jump into conclusions uzitshela ukuthi kusho ukuthi ubengadli, but do address it nalomunye umzali. "Uyazi, nginothisa ukubani ukuthi, hey, unezilonda endaweni ethize, uyazini kwenzekeni?" Don't jump into conclusions, ngoba futhi ingane know ukuthi once they have lied kuwena ngento eyenzakalayo ngalena, wamkholwa, ngeke azakuthembe nawe, ngoba uyazi ukuthi ukholwa amanga all the time. So you actually training lengane yakho ukuthi ibe njalo. Beware. But one big thing, if nina nibo nobabili ingane nibona niya communicate ngayo, then that stops ingane from trying to manipulate wena, icontrol nomama futhi imcontrol. But more you are trainer leyo ngane nayo to be able as ikhula ukuthi izinto eziyinkinga nama challenges, you training leyo ngane yakho ukuthi ikwazi ukuwahandlisha going forward. Right, the don'ts. We take anonymous now from Mpophomeni. Sawubona, anonymous. Sanibona bhuti Alex, kunjani nodokotela? Right. Khona, Kunjani baba, kuwena? Ah, siyaphila mina. Hayi, mina ngicela usizo nje nami because ngicabanga ukuthi ngikuyona le situation. Kunabantwana engabathola nje nami ngisancane, ngingakashadelwa. So now ngishadelwe and nginabantwana khona futhi emshadweni. So ngicela kodwa ukuthi ngikhulume mhlawumbe umuntu oyedwa because wena ngicela esine relationship right noma ake si-co-parenta kangcono. So nje asinankinga, siyakwazi ukuxhumana when it comes to indaba zengane, siyilungise ngokubambisana. So manje inkinga yami ke iqhamuka la, unkosikazi mangabe sethi yena, ey, ngeke, edweba umugqa nje, akafune communication phakathi kwami noma wengane zami. So when it comes to ingane, abafonele yena or nothing. So now akuhlali kahle kumina lokho in a way ukuthi manje ngicina sengazi ukuthi lezi ingane zami nazo ngiyazithanda, ngizithanda kakhulu lezi engihlala nazo, sigcina sezithola uthando kakhulu ngaphezulu kwalezi ingane ezilapha eceleni, ngathi zona ngizinikithile, manje ngizilahlile, yayibona leyo nto. Gcina baye sengenza izinto ekusithekeni, ekucasheni, of which I don't think that is. Okay, doc. Look again, ubaba nomama wakhe, onkosikazi wakhe, they need to sit down and talk about this. Kunento eyenza umama lo ashade naye manje athi no, ukuthi ukhulume nalo, either khonta akayibamba angayithembi kahle ukuthi khona i-communication eyenzeka phakathi kwabo bobabili engazi yena, ayicabanga yena ukuthi ayikho right leyo communication. So what she's basically wanting, ufuna ukuthi ubaba amreassure, amenze abe comfortable ukuthi akamthembe if ezokhuluma noma wengane, ngoba kunento engamthembi ngayo. Mhlawumbe even leyo nto angamthembi ngayo is not even about ubaba lo, mhlawumbe it's about u-ex wakhe naye usisi. So addressing the issue izokusiza, ngoba manje uzogcina sucasha ngempela usuya kunkosikazi lo munye. And if ngempela unkosikazi lo, uma wengane, azi ukuthi ubonana naye nje ucashela unkosikazi wakho, uzoyuza leyo nto ukushaya unkosikazi wakho. Uzoba very nice kuwena, nawe ubone ukuthi hey, kwamnandi ukuxoxa naye, ukudinge ukuxoxa naye, but it's because yena uyazi ukuthi if wena uxoxa naye eceleni, yena ushaya unkosikazi wakho, ngoba uyazi uzoba guilty, ngoba unkosikazi wakho is akayifuni leyo nto. So sit down nonkosikazi wakho, it's very important, understand why. But even before you do that, you need to understand why for yourself. Yindaba wena ufuna ngempela ukuthi wena yourself ukhulume noma wengane zakho ngawe? If ingane zakho sezikhulile, why ungakhulumi nazo directly wena? Esiphi lesidingo esingaphakathi kuwena esidinga unina? So once you have answered those things for yourself, ngoba mhlambe nawe kudinga ukuthi uzenze introspection ngempela ukuthi awukhona uline oweqayo ongamele uweqa, ayikho into ekudonsela ngale kuma wengane ongamela ngabe iyakudonsela kuyona, so that you know for yourself why do you really want to speak to uma wengane. But first, leyo dokotela ishoyo yokuthi there must be i-history ethile eyenza ukuthi your current wife abehave ngalendlela abehave ngayo, I would like to get your response to that first. Ayi, ngicabanga mhlawumbe ama insecurity nje athize, because phela labantu oyedwa, one of them is married, okay, fine, sinayo relationship, lo omunye bayamlobola naye. So angazi kahle kahle, angikaze kodwa ngibe na anything to do with o baby mama. Oh, all right. No, thank you, mfethu. Ngiyabonga kakhulu, dokotela, amazwi akhe ayithole khulu indawo, ngizozama ukusebenzisa lokho, ngiyabonga kakhulu. No, Thanks, sesibonga man. nokuthi uyasilalela nje. Ngiyabonga kakhulu mina. Thanks, Angiphuthi futhi. Ah, no, so mawuthi awuphuthi, yini oyithanda kakhulu ngenhlelo zeGagasi? Hayi, siyafunda kakhulu la, siyafunda ngoba mase usushadile, ucansi lihamba, igraph uyishone phansi, so uhlelo lwenu liyasiza kakhulu ukuthi siyipick up igraph thina amadoda ashadile. All Thanks, right. baba. Thanks. Sharp. Siyabonga kakhulu. Thanks. Mozo lomjisa. Ukhuluma indaba yokupick I-graph. igraph. Yes. Something Pick it esizoyenza up. esizoyenza today because it's Thursday and Thursday It's freaky. Freaky, Freaky Thursday. So we know exactly what he is talking about. Yeah. Bia obandayo. Good Alex, njani dokotela? Those right, BO. Hayi no, nami dokotela ngi right, good Alex. Ngidinga advice nami la. Okunye futhi nami ngifuna uku-advise nge-experience nje ngeke ngaba kuyona mina. All right. Yes, usakhuluma nge-experience nje. If you just joined us, sikhuluma ngani namhlanje? Sikhuluma nge-co-parenting. Unengane laphaya, unengane ehleli la, but satholana nomuntu wayo, but leyo nto ingenzeka kanjani ukuthi ingahami ingane, or uma ukwenza yini oyenza kahle, yini ama lessons owafundile? You share that with us. That's why uba anonymous as well. The station is Gagasi FM. Sure, asiyeke B. Okay, hayi, uthi ngiqale nge-experience nje mina bese yenzeka kumina. So mina ubaby mama fethu, yabo nje, sike sathandana for 8 years, yabo. So kulo 8 years down the line saba nengane, mhlawumbe sisano 2 years sithandana. Ingane ithi sino 6 years. Last 2 years back sahlukana, so ngamove on, ngaba nomunye umuntu. So uma ngimove on nomunye umuntu, yo, washintsha kubaby mama. Mengithi ngifoni, ngiyafona, ngifuna ukuxhumana nengane, athi ngana ngithengele ifoni, athi nje futhi mina ngeke ngakwenza kwacaca lokho ukuthi mina ngikhethe intombi kunengane, cabanga nje. Kodwa lapho besinxa ukuthi mina ngihlukene naye, kodwa futhi communication ngiyafuna ukuba nayo nengane, ingane futhi ngiyisupport. Namanje kusenjalo? Ey, yabo nje, into engingayisho njengamanje, ey, mekuthanda yena ngaleyo langa, meyithandile mhlawumbe ukuthi ngifonile, uyanginika ithuba-ke mhlawumbe futhi, kodwa nje kusakenzeke lokho kanye, asazi noma mhlawumbe sekuphinde kwenzekile. Yeah. Look, sorry about that, but mhlambe engizulula kuyona, you must know ukuthi nomthetho ukhona which can also be on your side if kuwukuthi lo munye umzali useyakuncisha ingane. So mhlawumbe if kukuthi ezomndeni azikwazi ukuthi zixazulule inkinga, again mengiphinda kulezi zomndeni, it also depends ukuthi le ngane wayikhokhela yini wena, ngoba those are other things ezabantu okufanele sizikhulume ukuthi unga expect ukuba nalama rights amakhulu enganeni Wayihlawula, and yet awuyikhokhelile lengane, awuhlawulile, nomuzi awugezile kuboka ngane lihlala khona, uyabona? So some of those things kubalekile ukuthi uzithathe into context also. Yes, umama usuke se wrong uma eseyuza ingane ukuthi akupunishe wena, but you do have i right enganeni, but also nayo ingane ine right, iyakudinga futhi ukuthi kubone njengomzali. But don't give into i guilt, ngoba uma wengane khona amakhadi adlalayo, mhlawumbe ukhokhile ngempela, kunalamakhadi adlalayo to make you feel guilty khona uzomdinga, ngoba empeleni wena udinga ingane, but uzama ukudoba wena ngalamakhadi thizeni. Abheke kuwena owaziyo kwamakhadi akho njengendoda ukuthi wadlalela esifubeni yini or kuphi. Wayikhokhela zonke imfanelo. Ngawugeza umuzi, ngayikhokhela nengane, ukuthi nje ngathi uma ngikhuluma nobaba wakhe phela, uma baby mama, ubaba wakhe wathi phela wena ukuhlawula lokhu akusho lutho, kwakufanele ingane uyilobola, ingane awuyilobolanga. Yeah, ncese about that boy. Angisiye umuntu odeep kakhulu esiZulwini. Mina No. ngazi ukuthi noma ihlawuliwe ingane, mhlawumbe inalo ilungelo ukuthi ibonane nobaba wayo. No, uqinisile lapho, ngoba phela uma usuyilobola usuke usuthi ayishintshe nesibongo ibe esakini, but also awukuye kubantu bomthetho ngampela so that lokuxabana kwenu kungayisindi ingane, ngoba if wena uyayifuna ngapha and nabakini bayayifuna ingane, bayala nayo ngale komalume wayo, izogcina lento sihlala kabi ingane, isiyigulisa ingane. So maybe awukuye kubantu bomthetho njena bezokwazi ukuthi bathambe labayana. Both of them bafuna wena ekugcineni. Senhlanhla fethu, and kwi open line ke siyasijabule mase sithole feedback, doc, ukuthi kuhambe kanjani kwi advice osuke uyinikiwe. For sure. Sikhuluma nge co-parenting now. Indaba egagasini, lolu hlelo is not suitable ingane. 0861 596 596. Sikumzona wakande ngezi. Shosho mzo. Sanibona bhuti Alex. Siyakubingelela egagasini. Ninjani nodokotela? Sikhona baba, right? Sure. Ngiyaphila. Ngizoqala bhuti Alex, ngile company encane kwena. Nginakho ukuthi mangifonele egagasini, uproducer wakho bathi hayi, sizokufonela manje, bangakwenzi lokho. Even yesterday kwenzekile nakwezinye inhlelo. Okay. Ngicela ukudlula ke lapho mfowethu. We will address that. Sizoba reporta kumphathi wabo. Sure. Okay. All right. Hayi, ngiyabonga. Sure. Okay, kulolu hlelo enikhuluma ngalo namhlanje. Udokotela ngiyajabula indlela amphendule ngalo bhuti wa before. Because kwesinye isikhathi ezinye izinto thina sabantu besilisa masinengane nabanye abantu, sifuna ukuthi izinto sizenze sifihle, ekubeni sayibeka yacaca ukuthi uhlukene noma wengane. So there is nothing to be hide. Noma kuthiwa yini, kakhulukazi njengoba ebeke iphuzu lokuthi ingane mayisindala. Kusangenzeka ukuthi ibe nefoni, ukhuluma nengane nefoni, icele lento eyicelayo weningi, yabo. And enye into ukuthi umuntu osuke usunaye ngaleso sikhathi, mani kukhuluma noma wengane, ekhulunywa ngento zengane, noma ifoni ngaku loudspeaker, ayikho into ehayidwa lapho sikhuluma nengane, finish. Just ukumnika le ndawo yakhe yokuthi uyena manje ose la onelungelo lanokuthi azi ukuthi imali ephuma la endlini iphuma kanjani, iyonzani kubani, not ukuthi uzokunqabela, ngoba uyazi ukuthi ingane zakho, futhi uyazi ukuthi ingane yazithanda. Manje wena mase kuzoba nezinto ozozenza ekufihlekeni, akasezuthemba kahle kahle ukuthi yini le oyenzayo wena ekufihlekeni, mangabe uthi kukhulunywa ngengane. So kungcono ukuthi into ikhulume, uyicacise. Mina nginayo uma wengane zintathu. Kuye, yabo. Ibona abathathu noma ingane entathu? Cha, ingane entathu kuyena. Oma bengane bawu2. Oh. Yabo. So lo enginaye njengamanje, ngiyaye ngimtshela ukuthi mangabe kufuna lo omunye esesahlukana naye, ifoni ngiyibeka lapha, ifake loudspeaker, sikhulumele kwesikhuluma. There is nothing efihliwe, ngikhuluma ngey'ngane ezidinga something. Cool. Right, well, contribution, no questions here, but ukuthi izinto zihamba kanjani, uyayizwa le transparency yokuthi ngisho ngingena ku Bluetooth loudspeaker, kumele kube kanjalo kahle hle. Kubalulekile and futhi masukhuluma no ex wakho, kufanele ube ne tone yokukhuluma naye, ube ne business tone, ngoba kunendlela. Ashu. Yes, iba ne business tone, ngoba sekuyibhizinisi, nebhizinisi ingane. Ungabi ne-romantic Manje, tone. Ungabi ne romantic tone. Ungathola umuntu mase sefona sethi, Sawubona, sawubona Mr Mthembu. Mr Mthembu, ingane iphuma ke ngo3 namhlanje because inama extramural, Mr Mthembu, ube nosuku. No, even if I'm, but nje iba naleya tone ebonakalisayo angathi ukhuluma na anybody, but angathi umuntu ume ifone yakhe suthi nje, "Hello." Ay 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 ay. Yeah, sawubona makabani. Yebo, niyaphila, right ingane? Nehe. Singanisiza ngani? Yes, okay. Akulungile, sokwenza lokho. So ngisho kumthakazela nje. No, what for? Okay. What for? Nangu partner wakho ula eduze. Let's say ke wena owesilisa, nangu unkosikazi wakho leceleni, ufonela umthembu owamzalisa ingane. Mayingena umthembu, wena ungathi ngamadla ngamathiba la ngabe. I'm with you. I'm with you. Co-parenting, right? Incwadi about it. We have udokotela here taking us through. Ngishilo ukuthi ke we invite people to share their stories as well. Le outie sanda ngena nje ubekade sichazela ukuthi yena washaya umthetho othi athini lawo ma rules. Amanye they fail. Nakhona ke la kunama issues othola khona ukuthi ay lento yenu, the lines are blurred. I would like to hear them as well. Ekutheni, well, kwahlukana, but njengoba udokotela ekhuluma nje, business tone, formal tone, not ukuthi uyathakazela. Ulalele Indaba eGagasini. Lolu hlelo is not suitable for ingane. Let's go through your comments. Indaba with Alex on Facebook and on Twitter @AlexMthiyane. I'm on Instagram as well. Watching this show, have your comments and even suggest topics for future discussions. This show is on YouTube channel. Thank you for watching and app yakho ungayithola. Nawa ama comments. Umaphum uthi, "Mina sahlukana nanengane, angifuni ukukhuluma nomuntu, sesihlukene. Kuphelile since ngizovele ngihambe ngiye komunye umuntu." And then uLindani, "Iyenzeka into enjalo. Kulala eqinisweni lokuthi kungabi khona ovuma ukubuyela komunye uma senihlukene. Isibonelo nje imina uqobo. Ngahlukana nawo mabe ingane, siyaxhumana futhi kamnandi, ayikho inkinga. Mina enginaye uyedwa." All right. Then bese kuba uSiya Mnomiya, "Into ebhlungu lenikhuluma ngayo ngoba kugcina sekuhlukumezeka izingane. Mina nginokuzibona izinto ezinje la eNkandla eMvutshini." Then bese kuzoba uLee, "Ngahlukana nobaba wengane yami kuqala, savumelana ukuthi ngeke ayilahle, uzoba khona empilweni yayo, kodwa ngathola incwadi ayibhala lapho athi uzohlangana khona nengane uyoyibulala. Manje angisafuni nokuthi ayibone. Ngihlala nayo nomyeni wami, ikhula kahle kakhulu ngaphandle kababa wayo." Then bese kuzoba ubabayi la ethi, "Yes, khona kuyenzeka ukuthi sihlanganiswe ingane, uthole ukuthi sesahlukana, kodwa akukho mnandi ngoba i-straight sakho sigcina singajabule, kuba khona nokungathembani. Kodwa ke ayikho into engenziwa ngoba akekho umuntu ongalahla umuntu onengane naye." Right. Then bese kuzoba khona ke this one. "It's true. I tried with my ex-husband, put all my disappointments and hurt aside, sezwana. Ngize ngamsiza ngokumfunela umsebenzi so he can help me with the boys. Asabhekani ke now that he's working, because after getting that job ube esekubona ukungabaluleki kwami. So now I just have nothing but hate for him." Oh shame. Kulokugcina, it's not easy for a man. Kokuqala usumdivorcile, one, iyamehlisa isithunzi leyo, but ukuthi abe nomsebenzi, uyawudinga umsebenzi, but utholelo uwena. Sometimes ukuzihoxa kwakhe, it's not because elwa nayo usisi, but mhlambe he's fighting with his own image and how he sees himself as a man. Right. His dignity. Yes, his dignity. So again, they have to change and focus enganeni ukuthi what is important, ngoba nayo usisi ubona ukuthi ngikutholela umsebenzi manje, funa ngabe unice kumina. It's not about that, it's about ingane and what is important ekwakheni lo muntu ukuthi abe umuntu, yabo. Wow, sisi, listen to that. Baby daddy, eh? Like ex husband. But umtholela umsebenzi so that ezokulekelela to raise ingane yenu nobabili. And that's the core. It's about the child. Sure. Ethanda izinto ezine core, eh? Lucky. Angisho ngikhokha. Alex nodokotela, sanibona. Kunjani, Lucky? Ngiyaphila, kunjani? Usibamba kanjani lapho eSrand? Ngibamba nge-app. Yema, but yazi uthini, abantu baye bebuza ukuthi lento enhlale ngikhuluma ngayo iyenze ngapha. Just talk to me about this app thing, ukuthi how convenient is it? Because awukho KZN, but iGagasi lase KZN. Yes, actually bengilalele nayizolo, someone from Eastern Cape naye ushilo what he is listening by an app. It's actually very easy. Just download the app. It's very straightforward. It's very convenient as well. Number Because one. you with the radio, the reception if you're far away. From Uyazi ukuthi le yethi app, mfethu, have you picked up ukuthi ene kunama competition adlala kwi app kuphela, mangabe ulalela eradweni ungawatholi? So meaning ukuthi uma kuwukuthi ula iFM ingadonsi khona lapha kwi app, you have ama mawungena nje ikunika even throw forward yokuthi kwenzekani ngasiphi isikhathi, uyabo? So nje kahle kahle that app is your friend. Yes, true. Okay, sure. Even yena ke ivideo lolu hlelo, even nane podcast mawulificesele phakathi, uzoyibamba kule app. Asikuzweka somlakhizi. Uyazi bengifuna ukuba nje ukukhuluma nge the challenge yabo baba when it comes to access ebantwaneni in general. It is massive and I'm worried people are so quiet, but on the side people are struggling. They are struggling a lot and the law is not actually on our side per se because, but there is some progress. Like now you can register your child without the mother, and also there is a fight of the mother is given automatic custody in South Africa just because of a gender. So it's on the constitution. I think there's some progress that are coming up there. But angicela ukuchaza futhi ukukhohlakala kongavumeli ukuthi ubaba abone ingane, because sine problem yesintu, sibe ne section 21 ye Children's Act. Isintu sithi fanele uhlawule, fanele wenzeni, kodwa i-Children's Act ithi You must have access to your money all the time. Whether uyakhipha imali, uyakakhiphi lutho. Contradictions. Well, it's the reality yokuthi, well, it's a general comment, dokotela, ngabe siqamba manga yokuthi umthetho ufavor abantu besifazane. Look, again, umthetho is generally superior to isintu, ngoba isintu is a way of life. It's not a legal, kuyindlela eniphila ngayo nendlela that you govern yourself. But once wena wangena entweni yomthetho, njengoba lo bhuti ade ngimusho ukuthi thatha umthetho manje, because then umthetho forces them ukuthi ingane ukwazi ukuthi uyibone at certain stages. But again, ukhumbula ukuthi lengane if ihlala komalume, kune relationship ongafuni ukuthi lengane sigcine sithukwa ngawe nakhona komalume, because iziningi izingane ezikhula selihlukumezekile, ithi ngangithuka komalume, ngangibizwa ngithukwa ngobaba, ngithikwa ngokuthi. You don't also want to create an environment ezoba unhealthy even for ingane yakho if wena usubonisa ukulwa kakhulu nabantu bakomalume. I just want to add quickly. I had a situation, the same situation, right? And we had to go and sit through a parental plan. Agreement. I just want to explain ukuthi umthetho usifela kanjani as men. So we did the plan and so on. We sign it. We advise ukuthi siyenze via social worker, not court, because when you do it via court, the court will dictate what needs to be done when. But when you're doing via social worker, you guys can do whatever that works for you, right? But even if ungayenza via court, if you have to pick up the child ngo-5 and awumtholi, ukutshela ukuthi hey, what, you as a man, you can't go to the police station uthi ngifuna ngifanele afuni nengane. We are failed in all levels. You know ukuthi in South Africa a man is guilty until proven otherwise. So in a police station, just think about it. You go with the, so the parental plan as well. Women, they manage this thing, they manage you. So the only way the co-parenting will work, your life fanele ngahambi kahle, yabona. But if into zakho ziyachubeka, maybe uyashada and so on, iba more difficult if yena impilo yakhe imile. Let's put it this way, Lucky. Mthetho awusebenzeli, believe me. I understand that. In your case, you've raised ama frustrations and wazositshela even the parallel scenarios ukuthi umthetho ngalana and social department uthini. In your environment, ku situation yakho, what works well? Ingane yakho, do you have access kuyona, and this co-parenting iyasebenza or not? The co-parenting ayisebenzi, mfethu. It's for mina, but we've got a parenting plan written down, so if you athi akekho, akekho. Yeah. Look, Mthiyane, again, i-parenting plan izosebenza whenever ukhipha your own emotions nobabili out of i-agreement yenu, ibe only about ingane. And sometimes when you do that, kumele nawe or on the other side, i-behavior yomuntu ungayithathi internally, ngoba nawe usuzo-react kuyena. Always try and breathe and relax, say it's just only about ingane, okay? Because ubhuti, from the way he's speaking about yena himself, and obviously he's been through a very emotional relationship no ex wakhe, and still lozo zinto, there's many unresolved emotions khona. Nami usiya move on naye, but uyezwa ukuthi still kunane anger, kune bitterness, kune resentment, which to me I think bona boyi-two kumele bebe ama-adults and try and find indlela ethize yokuthi bagwinye lokho for the sake of ingane. Naye engayifuni ingane ngoba ethi ngiyifuna ngenkani, kumele unginike by today. If, for instance, there's many instances othola ukuthi ingane ikirefuse yona, ithi kade ihamba iyokovakashela le yale, and when lo mzali omunye esemtshela lo ukuthi ingane ayifuni, ngeke uzukholwe wena, ngoba ingane ithi masinawe ijabule. Kuzoba ngathi lo akafuni. Again, it's an opportunity to talk when kunento kade nivumelene ngayo engasenzeki. It's an opportunity to say, "Okay, what has happened? How can we best lento siyenze for ingane, not thina?" No, like, thank you for story sakho. In fact, you've given me a topic. Le topic okhuluma ngayo izohlala where we get umuntu ofanele no official, and then again nakwisintu, dokotela, cause uthe indlela yempilo ukuthi kwenziwa kanjani ngesintu, sisangayidiscussa khona lapho. 0861596596. So before uzu uye kwabomthetho, doc, who would you suggest as umuntu ofanele to mediate kuleyo, ukuthi uma bengane yami akafuni ngiyibone, kuyaxatshanwa, ngikhipha zonke imfanelo, or nalowo omunye futhi, like, because kufanele iqale kuma families? Yes, it has to start with the family first, yabona. It has to start with the family, and when it's family, not just one side of the family, both sides of the family. Nizama ukuthola an immediate ground, abanye umfundisi or uyabona, but there is those in society, lezo Or zigungu. Njengenduna kanje. Yes, kunezigungu in society that will allow you to say, "Cha, lokhu akube kanje." How do we start that even before you take it legal? Ngoba nako when you start going legal, it's very strenuous enganeni, especially when manje lengane is forced, so kuthiwa noma kanjani you have to, uyabona, lengane feels like a baggage ukuthi manje silahlwe ngapha, silahlwe ngapha. So yabona ke, now you've been exposed ukuthi you're not familiar with the village life. Induna. Makhulunywa ngomuntu ohloniphekile emphakathini, ucabanga umfundisi nekhansela, uyakhohlwa ukuthi kuneyindawo. Mina ngingakhohlwa induna mina. Induna. Induna. Indaba siyaqhubeka. Wenduna. Gagasini. Co-parenting. Sikhuluma no Dr. Mthembu and lehlelo libakhona emoyeni njalo nje from 7 to 8. In fact, bangicorrect kwi app because what, no, stop saying ukuthi uhlelo likhona emoyeni, because namhlanje angaze ngize ngilalele iGagasi ku 98.5 noma ku 99.5, bengile app nje anywhere and everywhere. Co-parenting. Usifica sesiphakathi, don't worry. Uzobamba i-recording yakhona kwi app uyibukele siyenza nodokotela with his white and green underwear. This award-winning show is not suitable for ingane. All right, sikhuluma nje sila njengoba ngithi nje ne-app uyithola everywhere and anywhere la ukhona. So now usungakwazi ukuthola Dr. Mthembu kulama areas ase King Cetshwayo District, indawo zakoMpangeni, Richards Bay, lapho nasoShowe, angithi? Ulundi? Yes, for sure. Se Richards Bay, e Lakeview Terrace. Abaningi babebiza ngokuthi Old Absa Building. Ibhekene nemall nje. Uyayazi? Oh, yes. Owakhona, yeah, right there, third floor. But the numbers will But help. the number, yes, ne number sishiye egcineni. Noma ubhukhe kule number yaseThekwini, sikwazi ukufaka Uzokwazi computer. Number one. Ungenele. Right. Hello, Richards Bay. In fact, Richards Bay is a situation, but it's Convenient kulama districts ase north of the province. Well done, dokotela, siyabonga. Right, asiyeke kuma voice notes, 078 934 2827. Gagas. Sibingelele, thina sasikade sinenkinga singabathola abantwana, sinonkosikazi abahamba bonke odokotela, kodwa sithe masiqala sihamba uDr Mthembu salibona ushintsho kakhulu. Sesihlulekile kwezinye indawo, sithe masihamba yena kulandela ama treatment akhona, unkosikazi wagcine bathola abantwana. Sikhuluma nje kumanje ukhulele. Siyabonga kakhulu nani. Uma nifuna ukubona imangaliso, sicela nize ka Dr Mthembu. Okay, no, siyabonga kakhulu, siyakubongela, mnumzane. Sithathe ke ngomunye. Ngoba nginayo. All right, sure. Umuntu wesimame bese ngimshalazela, hayi, kodwa nje after first treatment, hayi, isidlala imile manje. Kwamina ngishayisa ngamahloni manje kwamama lo bengijahile onomntwana omncane. Hayi, bese ngiyinika nje ukuthi akangathi ukudileya kancane, kodwa ngendlela esengimjahe ngayo, hayi, angifuni uqamba amanga, hayi, ngeke ngiqamba amanga futhi. Kubumahluko awukho, ngabe ngiyasho ukuthi asifake more treatment. Hayi, ngiyezwa manje ukuthi hayi, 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 ngiqale phansi, ngiqale kwa a, hayi, ngiqale phansi. Ah no, siyabonga kakhulu indlela yo feedback. Nala uthe uyaya khona but still laqhubeka la ngavuka, usitshele again, siyayidinga naleyo feedback. Sengithatha anonymous nayo eMaritzburg. Hello, anonymous. Yebo, sawubona. Yebo, anonymous, sekumukele Gagasini. Ubufisa ukuthini sesikule ndaba esikhuluma ngayo? Good Alex, ngibingelele nodokotela. Nginobhuti la engizwana naye of which unengane. Nami nginengane. The other year ngamtshela ukuthi umntwana ngihambisa kubo. The way a reacta ngakhona, thetha wathi singamane sihlukane nokuthi umntwana mina ngihambisele. Okay, it's fine. Ngathi okay, ngizothumela ubhuti wami, ngamthumela ubhuti wami. This year, early this year, so sibe nokukhiliza, kwakulesine nje sihlukana ngaleso sikhathi sixabene. So kwathi on the weekend ngithi ngiyamfonela unoma wengane, wathi angihlukane naye, unomfazi wakhe. I did understand the situation. That's okay, it's fine. But today uyena ongilandelayo ukuthi wayengadla wayedlala lento wayengayisho. And I don't know what to do. You don't know what to do. Yes. Yeah. Okay. Dokotela. Sisi, ngiyayi understand ipain yakho. I think ubuhlangane nomuntu obekade enama insecurity issues and enama trust issues. So ungathembi kwakhe ikona lokho kwenze kwafuna ukucontrola wena ukuthi ingane yakho ungayisi kubo njani njani, ngoba efuna ukucontrola. But obvious ukuthi also he's trying to pay back kwa revenge ngokuthi naye azise ku baby mama wakhe, kanti uzofika lapha kube inqingetshe ngoba akamthandi, ufuna wena ubethu ukuzwisa ubuhlungu. Sometimes it can be very painful ukwazi ukuthi umuntu okuthandayo kodwa futhi ufuna ukukuzwisa ubuhlungu ibe ekuthanda. Now for me, the fact that you are crying means ukuthi nawe unama emotions akhe lo bhuti, and it's important to figure out yini, is it anger, is it uthando? But Let's do this, udokotela, to do justice to this, mhlambe ngoba sina inamba yakho sisi, soyinikeza udokotela so that nizokwazi ukuthi nikhulume nibonane kahle lapho. Sorry about it. Oh, yabona ke saliphetha on this is a very emotional topic esikhuluma ngayo, dokotela, and bangakwenza nje abanye joke, but indaba ibucayi here. Yes, kakhulu. Siyabonga kakhulu ke. We've come to the end of it. Please do send me your topic suggestions and ama topic avela kuwena lawo mlaleli. indaba@gagasi995.co.za. Doc, utholakala kanjani ke? Dokotela use Medilution eBothas Hill and eRichards Bay. EHillcrest siku 6 Old Main Road. Inamba ongasithola kuzona 031 765 8475. Ngizoyiphinda, 031 765 8475. Eye cellphone 061 46 22 945. Siyaqhuma, siyachatha, sikhipha inyongo, silungisa imndeni, counseling, all round nje. So noma use Richards Bay ungafona kuyona le number, kodwa bazokufaka computer ukuthi uyobonwa e Richards Bay. Nanoma yini nje ongayidingela udokotela, she's still a doctor. We forget ukuthi udokotela, sicabanga ukuthi uspecialize Ngiphethwe ikhanda. kuphela. Yeah. But Kakhulukazi ngithanda laba Alex abathi kade ngibahamba odokotela, into ethize ayilungi. Ayilungi. I like that. Number one, we've come to the end of the show. Thanks to the production team, DJ Flair and Mr. Sphelele Nzuza. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 pm.